Persatuan Wartawan Indonesia Kalimantan Selatan bekerja sama dengan PT Adaro Indonesia menyelenggarakan turnamen futsal antar desk wartawan se-Kalimantan Selatan tahun 2018. Turnamen futsal nang sudah kedua kalinya dilaksanakan ini digelar di Surya Futsal, Jalan Pertendean, Banjarmasin Tengah. Para wartawan nang bertanding pun dapat menjadikan ajang ini sebagai tempat silaturahmi wan menjaga rasa persaudaraan antar wartawan. Persatuan Wartawan Indonesia Kalimantan Selatan bekerja sama dengan PT Adaro Indonesia menyelenggarakan turnamen futsal antar desk wartawan se-Kalimantan Selatan tahun 2018. Turnamen futsal nang sudah kedua kalinya dilaksanakan ini digelar di Surya Futsal, Jalan Pertendean, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Sabtu 22 Desember 2018. Dihadiri Danrem 101 Antasari, Wali Kota Banjarmasin, perwakilan Polda Kalimantan Selatan, CRM PT Adaro Indonesia. Asisten 3 Bidang Setda Provinsi Kalimantan Selatan, Heriansah, menyatakan, para wartawan nang bertanding dapat menjadikan ajang ini sebagai tempat silaturahmi wan menjaga rasa persaudaraan antar wartawan. Heriansah jua mengharapkan seluruh wartawan di Kalimantan Selatan akan terus bersinergi bersama pemerintah dalam menyuguhkan informasi nang baik wan positif bagi warga banua. Terlebih jelang tahun baru nanti, seluruh penjagaan wan keamanan harus terus ditingkatkan, sedangkan bubuhan wartawan bisa menyampaikan berbagai informasi kepada warga dengan baik. Upaya kita bersama untuk menjaga, menjalin, dan memperkuat kerja sama pers dengan pemerintah, kerja sama pers dengan pemangku kepentingan dan masyarakat itu sendiri, terlebih lagi di era demokrasi sekarang ini. Bagaimana pers menjadi bagian penting dalam era demokrasi seperti membangun kepercayaan, kredibilitas, bahkan legitimasi pemerintah. Untuk itu, saya berharap kerja sama antar pemerintah, baik pemerintah provinsi maupun pemerintah kabupaten kota dengan insan pers dapat terus ditingkatkan dan dapat terus terpelihara. Kerja sama yang saling menguntungkan dan membutuhkan, kita dapat bersama-sama mencerdaskan masyarakat dalam berdemokrasi melalui informasi atau berita yang akurat, berimbang, dan mencerdaskan. Sementara itu, Ketua PWI Kalimantan Selatan, Zainal Hilmi, memadahakan pertandingan futsal antar desk wartawan se-Kalimantan Selatan ini kada hanya sebagai ajang silaturahmi, namun bagi nang memenangkan dalam futsal antar desk ini jua akan mengikuti Liga Futsal Nasional di Surabaya, serta akan bertanding pada turnamen Pewarnas 2020 di Papua mendatang. Jadi kegiatan ini sebenarnya sudah kita laksanakan hampir 10 tahun. Pertama didanai oleh Pak Haji Sulaiman Habi. Pertama, dulu namanya Liga Media namanya. Nah, sampai sekarang ya, sekarang kita kerja sama dengan Adaro, dibantu juga oleh Paman Birin, Gubernur Kalimantan Selatan. Ini komitmen kita. Pak Gubernur juga kemarin saya malam Kamis itu main futsal sama beliau. Beliau akan hadir. Ternyata, apa, kemarin mendadak ke Makassar ya. Nah, mudah-mudahan beliau berjanji penutupan nanti akan hadir bersama-sama kita main futsal. Nah, ini sebenarnya rangkaian kita dalam 11 bulan ini menggelar kegiatan. Mulai dari uji kompetensi wartawan, terus pelatihan-pelatihan. Pelatihan bukan hanya untuk wartawan, tapi juga pelajar dan mahasiswa. Perlu diketahui, turnamen futsal antar desk wartawan se-Kalimantan Selatan di tahun 2018 ini diikuti 10 desk wartawan nang ada di Kalimantan Selatan, yakni tim futsal wartawan Desk Pemprov Kalimantan Selatan, Desk DPRD Provinsi Kalimantan Selatan, Desk Pemerintah Kota Banjarmasin, Desk DPRD Banjarmasin, Desk Polda Kalimantan Selatan, Desk Polresta Banjarmasin, Desk Kabupaten Banjar, Desk Kabupaten Amuntai Balangan, wan tim futsal Adaro.